May sa kanong nga dolphin apo tinatay nga nasarakan apo itiigid ti baybay ti pagudpud Ilocos Norte ala apo kasi mataya ana nga tatraso na tinutukan dito ti IFM News team babayin kina Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, anat nangyari kamen? Pagkagitan ti Municipal Environment and Natural Resources Office itiya pagudpod gapu itiya panakatay itiya mas nga dolphin itigit ti baybay itiya barangay Pansyan pagudpod Ilocos Norte iti laing nga kalman. Sigon kini Mr. Peps Paratan itagkin ko na itiya video kita makita nga itiya dolphin kita natin iti baybay at kamatuan. Nakita itiya mas nga siyente nga ni Rai Kaskayan sa Tagapuna ngayon baka muna iti munisipyo at danti angot iti dolphin ay Bernard ken kasamitan nakita nga iti sugat iti bagina gabuti piksa ti palong iti baybay pasara uno na ti dolphin ito na kuan ipaigid namanan sa Tagapuna nga ti dolphin ket na ipaigid iti kabatuan iti nakamatang nga lugar. Saan pa naman iti Mendro Office no anya iti klase ti dolphin ken no anya iti cause of death na aga po ta iti kalman ti dolphin ket napan iti baybay bale agal-alon sa Tagapuna ala iti baybay ken pwede ka start na galartuna dito bumarangay nga masabol iti panangkilan pa sa sekretary nga maperdi iti dubapay nga natural resources iti baybay. Patyen na iti residente nagapot kinapig sa iti dalon ti baybay gapo iti our system iti para stranded iti dolphin aging ganang pibusay Idol Bernarda. Maragit na ti barangay Pansyan iti barangay Pasaling ket adol ti makita nga marin mamal kas kuma ti butanding dolphin ken dili kawigan sa Gapuna nga nabagaanda nga masabol iti transfer wa dagitoy umang proteher iti ecosystem iti nagakama kang nga lugar. Damag palang manipod ti pagudpod Idol Dennis Jalitio sa RMN.